Taur Matan Ruak hateten, partidu polítiku dala barak ukun la tuir kompromisu polítiku ne'ebé hato'o ona ba povu iha kampaña. Prezidente Partidu Libertasaun Populár hato'o lia hirak-ne'e iha nia diskursu ba abertura Kongresu Nasionál daruak PLP nian, ho tema Mai Ita Hamutuk Salva Timor. Tuir Taur Matan Ruak, partidu polítiku sira dala barak iha kampaña hato'o kompromisu oioin ba povu, maibé bainhira hetan konfiansa hodi kaer ukun, hamosu fali problema barak iha sosiedade nia leet. Tanba ne'e Kongresu daruak PLP ne'e atu buka solusaun ba problema ne'ebé iha, no nakloke ba ema hotu ne'ebé iha hanoin hanesan atu dezenvolve nasaun. Mas ita fokus ba solusaun, konsolida ita-nia an, loke ita-nia odamatan ba ema hotu ne'ebé mehi hanesan ita, hanoin hanesan ita, hamutuk ita-nia pasiénsia, hanoin hanesan ita, salva ita-nia nasaun. I salva saida? Primeiru ema, segundu ema, terseiru ema. Dezenvolvimentu hotu ne'ebé ita halo ba benefísiu ema nian. Ida-ne'e esperiénsia ida. Se ita-boot sira haree Singapura, país ki'ikoan ida, sidade estadu, kawan ida. Kualkér singapurinu ke husu sira, imi-nia riku maka ida-ne'ebé? Sira dehan, primeiru maka ema, segundu maka ema, terseiru maka ema. Tanba saida? Sira la iha rai, la iha to'os, la iha matan, la iha mina, la iha gás, la iha bee. La iha bee, bee husi Malázia mai. Mas é uma das cidades, estados mais desenvolvidos da região. Ita bele halai transforma ita-nia rai. Ita bele halai. Bele. Bele halai. Mas só bele se imi tau prioridade númeru 1 Timor, númeru 2 Timor, númeru 3 Timor, númeru 4 maka imi-nia partidu ou imi. Mas se ita la tau hanesan ne'e, ita safari, ita sei halo hanesan nonu governu halo. Hotu-hotu buka enxe bolsu. Satán barak, barak dúvida hela. Avó Nana 2028 fila ka, fila ka lae? Se la fila, aproveita tanba lae problema boot. Iha kongresu ne'e Prezidente Partidu Fretilin mós halo nia intervensaun hodi husu ba kongresista sira atu halo diskusaun ho di'ak nune'e bele define postura partidu ba oin. Materiál sira-ne'e maka sei serve duni para atu bele lori ita-boot sira pozisaun ida mais klaru, mais forte liu, hanesan partidu para atu hamriik hodi hamutuk ho sira seluk salva Timor-Leste nian. Modelu atu la'o iha kongresu ida, ka kualkér órgaun sentrál partidu ida nian para atu halo diskusaun. Ita bele hatete katak demokrasia sai hanesan fiu de prumu ne'ebé atu bele orienta nia konstrusaun obra ida partidu rasik ninian atu bele hamriik ho di'ak no metin hanesan edifísiu boot ida para atu bele hakat ba oin. Kongresu Partidu Libertasaun Populár ne'e sei hala'o durante loron rua, hahú husi loron sábadu, no sei remata iha domingu semana ne'e, ho objetivu atu tau hanoin hanesan hodi dezenvolve nasaun. Dilma Suzeti, GMN.